mesin cuci ya. Ini bagian belakang kita buka. Terus kita lihat di dalam sini ada seperti ini, gearbox namanya. Biasanya gearboxnya ini bocor. Gearboxnya bocor atau kalau tidak di dalam sini ada seal pengeringan. Jadi di belakang wajib dibuka, nanti nampak ada yang basah. Nah, disitulah yang bocor. Yang basah itu kita ganti, yang bocor apa kita ganti, kemudian dijemur. Oke, semoga bermanfaat.